Nou ni misié Max Évariste de Force Ouvrière. Bonswa, bonswa, misié Évariste. Comment ça va? Hey, ki nouvèl? Kijan a'w? Bon, byen. Mwen wè la yé, alò, dépi an la, byen. Ah, wè, la nou ka vwè'w. Oh, manman. Aprézan nou ka vwè'w. Oh, mésyé. Aprézan nou ka vwè'w byen. Wi. Alò, an ni an kèsyon ba'w. Anwèy. An ni an kèsyon ba'w. Dènyèman, an vwè kè kolèktif-la fè an rasanbleman, an randévou avè prézidan di dépatman. Donk sé la ényèm réinyon, mé an réinyon kanmenm ki fèt an dòt koté. Ki rètou kè ou pé ban nou asi réinyon-lasa ki fèt avè misié Losbar? Wi, mé an pa patisipé adan réinyon-lasa. Mé dapré ransèyman an trapé, sé kè misié Losbar di i ké fè menm biten-la ankò. A savwa kè i ké ékri prèmyé minis, i di i déja ékri prézidan de la Répiblik, ké ékri prèmyé minis pou, alò, vi la sitiyasyon sanitè a la Gwadloup, vi dézè sanitè-la ki ka rényé an Gwadloup, donk, i ka di litilité dè fè lé swanyan sispandi réentégré pòs a yo, avè on obligasyon dè fè on tès PCR tou lé 48 è, vwala. Mé sé sa i pwopozé. Mé nou, sa nou vlé, sé réentégrasyon purement et simplement à l'ensemble des soignants suspendus et aussi des salariés du médico-social. Voilà, osi, paskè fò pa nou oubliyé yo, é lé libéro, lé swanyan libéro, ki yo anpéché yo ègzèsé travay a yo. Mé vréman, sé on pinisyon, sé on pinisyon a lankont a travayè, pèp Gwadloup. Voilà. Alò, apré, éfèktivman, 4 jou a rankont-lasa, bon, nou pé di kanmenm i tyenn an pwomès, dans la mesure kè jòdi-la, nou vwè i adrésé an kouryé a madanm Elisabeth Borne, ki éfèktivman minis, prèmyé minis. Donk, i adrésé an kouryé pou i pé sav, éfèktivman, palé dé pwoblèm ki ni an Gwadloup. Kijan ou touvé kouryé-lasa? Mé sé, ou sav, sa toujou de bonne guerre. Sé on kouryé ou ka adrésé a prèmyé minis-la, fò'w poli, fò'w rèspèktyé, fò pa ou di nenpòt biten, paskè i ké di'w konsa, kòm ou pa té poli an kouryé-a, i pé ké okipé'y. Mé mwen pito ka fyé mwen si fòs an nou, si mobilizasyon an nou, si détèminasyon an nou, angajman an nou, balan a travayè é pèp Gwadloup pou nou obtyenn on biten. Paskè an ka di'w on biten, si nou pa té mobilizé, si nou pa té a Kazay, si nou pa té anvayi le conseil départemental, ben, Losbar pa té fè on mèd. É si i fè sa, sé paskè i sav kè présyon ki a, é kè travayè doubout. Mé ni on biten osi ki ka fè mwen lapenn an péyi-lasa, sé dè vwè kè moun ka bonbansé, moun ka viv, moun ka dépansé lajan pou òganizé Route du Rhum, é kè ni omwen on milyé travayè ki sizé la, ki yo pa ni travay a yo, é ni plis d'an an. Hen, ni sa i pèd kaz a yo, ni sa i pèd vwati a yo, ni sa i pèd fanm a yo, ni sa i pèd mari a yo, hen. Mwen ka di non, non. Si la solidarité té ka rényé, kon nou ka èspéré'y an péyi-lasa, ébyen, yo té di nou pa fè Route du Rhum, mé nou ka mèt tout biten an plas pou pèmèt a sé moun-lasa dè rèpran travay a yo dignman, é sé tou. Mé mwen ka di, fò sé mésyé pran on inisyativ. Si sé Macron ki pwoblèm-la, pran foto a'y, paskè an jénéral, tout sé mésyé, sé yo i mè. Pran foto-la, mété'y tèt anba. An pé di ay brilé'y, piskè, bon, ben, sa ké, yo sé mésyé pa fò pou fè sa. Mé ne serait-ce que mèt foto-la tèt anba pou montré dézapwobasyon nou, pou montré kòlè nou, paskè pou si sa i ka fèt an péyi-lasa, si sa i ka fèt. Mé érèzman, ni moun doubout, ni moun ki paré pou goumen pou péyi-lasa, don lé moun ki prézan la, sa ka pwouvé kè sé dé moun ki détèminé. É donk, vwala. Mé antouka, nou, révandikasyon prèmyè an nou, sé la réentégrasyon de l'ensemble du personnel, de l'ensemble dé moun ki sispandi. É an plis, avè tout sousi kè travayè ka jwenn an péyi-lasa, é pèp-la ka jwenn, dlo-la pa bon, klòdékòn, et cetera, plen sousi an péyi-lasa. Mwen, an ka di kè, é an ka répété sa, nou ni on sèl pwoblèm an péyi-lasa. É rèsponsab-la a pwoblèm an nou, sé Lafrans sinon ayen. Alò, sé vré kè ou palé nou dè la Route du Rhum, é ka fè kèlkè tan kè zò ka palé dè sa, ka fè 2, 3 mwa, zò ka maché tou lé sanmdi an lari Gwadloup pou èspliké éfèktivman kè dé pwoblématik ki ni an Gwadloup. La, nou ka vwè aktyèlman kè anlo moun ka palé dè sa si lé rézo sosyo, mé zòt, nou ki avè zòt, nou ka konstaté kanmenm plizyè mwa zò ka palé, palé, tou lé jédi, tou lé sanmdi, zò ka fè miting pou di yo konsa, a pa lè moman dè fè Route du Rhum, mé sé vré kè o dépa, popilasyon pétèt pa té ka konprann. Mé aprézan, nou ka vwè jan léta a CHU la, sé sispandi-la ki déwò la, nou ka raplé lé gran frè ki anfèmé, ni tèlman pwoblèm an Gwadloup, kijan nou pé amizé, sitou kè nou ka tann éfèktivman, yè maten, jan éfèktivman an moun pèd vi a'y andidan a sa, andidan a bato-la. Dé moun, wi, dé moun pèd vi a yo. É malgré sa, éfèktivman, bon, yo di yo ka fè on sòt dè moli, mé lé fèstivité kanmenm ka kontinyé. Ni on sonnèt dalarm ka rivé, nou ké di asi yo kanmenm. Mé nou toujou raplé sé mésyé kè si ou swa si zafè a Route du Rhum la, arété avè sa, é pèmèt kè sé moun-la réentégré pòs a yo, oubyen ba yo on èd kèlkonk. Mé sé mésyé pa jen fè sa. É ou ka vwè, pa ègzanp, misyé Losba, i voté 180 000 éwo pou la flamme olympique travèsé la Gwadloup. Non, mé ant nou, kanmarad, en, yo pa atann. Mé lé zansèt, tout èsklav, tout Afriken kè yo fè travèsé Latlantik pou vin isi. Paskè sé menm chimen-la sé mésyé ka pran. I sòti Sen-Malo. Sen-Malo, sé senkyèm vil ki té ka chayé èsklav isi. Sé senkyèm vil-la. É donk, ou vwè, biten-la pati 3 jou pli ta. Sa sé, an ka sipozé kè sé pétèt lé zansèt, en, lé zansèt ki pri adan sa, lé Afriken ki pri, ében, ansèt a yo anpéché sa pati lé jou yo té prévwa, i pati 3 jou apré, yo rivé isi, jou-la i ka rivé la, dé moun mò. Donk, mwen ka jis di moun, pèp Gwadloup, fè atansyon, pétèt fò yo évité ay la, paskè pétèt kè lé zansyen, lèspri a yo, nanm a yo la ka pwonmné, é kè yo ka èstimé kè a pa on biten pou fèt. Ou pé pa di mwen kè zanfan a'w, pèp Gwadloup ka soufè konsa an péyi-lasa, paskè yo pa ni lajan, paskè yo sispann yo ni omwen 1 an, é ou ka vwè ni moun ka sò lakoul dous, ka viv, ka pwofité an péyi-lasa, avè vivandri an bòdé é konpanyi. Mwen ka di non. Mwen ka di non, é mwen ka èspéré yo ké konprann, yo ké réfléchi a dé fwa pou rèfè biten a yo lasa, mé san kè travayè an soufrans konsa. Alò, pou nou rèvin asi éfèktivman lé zansèt, nou ka pansé osi a misyé Omotunde Kalala ki té ka fè on travay osi pou enfòmé lapopilasyon, tou kon zòt, zòt ka enfòmé asi sèten sijé, li osi, i té ka enfòmé, i té ka fè le ralliement entre l'Afrique et la Guadeloupe aussi. É la, i pèd vi a'y, i pati. Vou ki dan la lit dépi lontan, nou ka sonjé dépi LKP, nou té ka ja ka vwè'w asi, éfèktivman, tout lé miting, asi Kanal 10, tout koté, ou té ja ka goumé, donk, ou trè sètènman ni tan konvèsé avè'y. Ki pansé ou ni ba'y? Wi, an ni tan échanjé, mé vréman pèsonèlman, a dé, nou échanjé onlo. É an patisipé a fòmasyon, a séyans dè travay misyé té ka fè, an patisipé avè'y. Mé sé on gwòs pèt pou nou, pou non sèlman la dyaspora afrikèn, mé pou nou menm Gwadloupéyen, paskè fò pa nou oubliyé kè misyé sé on Gwadloupéyen. Pou on Gwadloupéyen ka métrizé tou sa biten konsènan lavi afrikèn, le panafricanisme é konpanyi, non, mé vréman, non sèlman kè boug-la, sé té pas on bibliyotèk, mé anplis dè sa, sé kè pou boug-la té vin konsa, sé on boug ki biché, sé on boug ki travay onlo, ki aprann onlo pou pèmèt li konsa é ki vwayajé onlo. Mé ka ou vlé fè, en? É sa ka siprann mwen kè sé on mò natirèl. An pa sav ka i fèt, piskè mwen an pa jij, an pa pwokirè, mé ni on biten ki fèt, sa pa nòmal kè on boug konsa ka débaké avè madanm a'y adan on vwati é ka fè on kriz dazm, swadizan, biten. Non, non, sé on bon prétèks yo twouvé. Vwala. Mé an ka voyé fòs ba fanmi a'y, an konnèt fanmi a'y, é an konnèt misyé, an té konnèt misyé, ében, an ka voyé on fòs ba tout fanmi a'y, kondoléans, é di yo kenbé fò. É bon, ben, lavi ka kontinyé, é konba pa fin. Vwala. Mèsi, mèsi anpil, misyé Évariste. Vwala, on fòs i voyé éfèktivman pou misyé Kalala Omotunde. Nou ni on dòt gran nonm ki avè nou, ki misyé Gama. Misyé Gama, misyé Gama, bonswa. Kouman sa va? Alò, kijan a'w déja? Kouman? Bon, kijan a'w, kijan a'w? Wi, byen, byen, byen. Wi. Alò, an té ka palé ba misyé Évariste, sé jistèman, nou té rivé a palé dè on gran nonm ki pati, kè nou pèd, ki misyé Kalala Omotunde. Wi. É tou kon vou ka fè on travay, on misyon d'istoryen, dè enfòmé moun, enfòmé lapopilasyon, li osi, i té ka mennen dé zenfòmasyon avè le paralèl Lafrik, le panafrikanism ki koumansé dépi le 20e syèk. Ki pansé ou té ké ni ba'y? Alò, dabò, sa an pé di'w, sé kè yè swa, nou té ni on manifèstasyon isidan, a Sibik-la, ola an té ka prézanté yonn adan lézouvraj ki an pwodui asi istwa le Nord Grande-Terre, istwa domèn sikriyé a la SOB, alantou a lizin Bopò. É prèmyé jès an mandé, si ou vlé, asistans-la ki té la, la fè, sé kè nou té onoré dépa a on Gwadloupéyen ki, an jan a'y, bon, antouléka, èvré pou dévlopé konsyans a lapopilasyon gwadloupéyèn é odèla menm a pèp Gwadloup, a le pèp ki an Afrik an patikilyé. Donk, sé pou di'w kè dè yè swa, bon, an sans-lasa, nou onoré, dizon, disparisyon ki pa té inatandi, paskè, bon, anfen, sa, pon moun pa té ka atann kè on boug a laj-lasa, 55 an, pati britalman. Donk, vwala, prèmyé mo an pé di. Bon, dézyèm obsèvasyon an pé fè, sé kè, bon, mwen pa panafrikanis, an pa afrosantris. Pèsonèlman, mwen sé on Karibéyen. É présizéman, fondman menm a pansé ki an ka inisyé adan kad a travay a istwa an ka fè, fondé si sa nou, le konsèp Kalina afrodésandan, sétadi ki alantou a nonm ki fékondé tè-lasa, ében, kontré a, wi, wi, sa on ti jan jénan. Nou swa two pré, ou... Wi, malérèzman, sé moun-lan ka mal garé. Nou ka voyé on mésaj pou tout sé moun-lan ki ka mal garé la. Zò vwè, zò ka mal garé, zò ka koupé émisyon a moun-lan, zò ka koupé pawòl a misyé Gama, Raymond Gama, istoryen nou. Alò, an té ka èspliké, donk, fondman a Kalina afrodésandan-lasa, ki li pa afrosantris, sé pa panafrikanis. Mé sesi étan, mwen ka rèspèkté tout angajman tout nonm ka pran asi latè pou èksprimé sa yo ka rèsanti, sa lavi ka pwodui adan yo, é sa istwa yo ka fè yo transmèt pou lapostérité. Donk, an sans-lasa, mwen ka èstimé kè tini a onoré, si ou vlé, mémwa on tèl Gwadloupéyen. Sesi di, é sé twazyèm éléman an pé osi ajouté a lokazyon-lasa, nou ni on tach jòdla ki èkstrèmman enpòtan, sé konstwi on péyi. É dépi lontan, apa lakolonizasyon fransèz ki i pètibé, si ou vlé, enplantasyon imèn-lan asi téritwa nou, i pètibé, jiska prézan i ka kontinyé pètibé, mé i pé ké arété. É donk, jénérasyon aktyèl ni tach a kontinyé imanizasyon-lasa ki touché téritwa nou kon onlo dòt koté asi latè. É an ka swété kè jistèman jénès-la, a lokazyon a moman-lasa, bon, rèpran sans a'y é kontinyé travay kè dé nonm konsa, si ou vlé, koumansé. Vwala, vwala sa an pé di'w. Donk, kontinyé le travay, nou ka rèpansé a on fraz kè misyé Élie Domota té fè. I té di konsa kè li, i ka fè para travay a'y, sé konsi ou ka planté on pyé mango, mé ou pa jen oblijé manjé adan'y, sa ki vé di, i fo kè rèstan jénérasyon-la ka vin dèyè la ka kontinyé wouzé pyé mango-la pou yo èspéré manjé andidan. Ou pa ni chwa, sa sé lavi ki konsa. É adan konsèpsyon mwen, d'une façon générale, pa ni diférans, anfen, dizon, pa ni cassure, pa ni disosyasyon, pa ni antrè sa yo ka kriyé pasé, prézan é fiti, mwen pa fè distenksyon. An ni on pansé kontini. ki ka pran tan-la ki ja pasé la, tan-la an ka viv la, é tan-la ka vin la, yo an lyannaj é an entèkonèksyon pèmanan. Sé konsa an ka konprann sa. É sé sa ki ka jistifyé sa an sòti èspliké'w la. Mèsi anpil, misyé Gama. É sé vré kè malérèzman, nou vwè mésaj-la, mé sé jou-la, nou pa trè disponib. Mé fò nou òganizé nou pou nou pasé tout sé enfòmasyon-lasa osi. Wi, absoliman, absoliman. À bientôt, gran frè. Donk,